Бүгүҥҥү дьол үйэтэ биэриигэ фэншуй наукатын биир салаатыттан ойо тардан кэпсиибит. Үөрэхтээхтэр этэллэринэн фэншуй уонна дьиэ ис бараана көстүүтэ, тутуута быстыспат ситимнээхтэр. Эн олоххо сыһыаҥҥын, олоҕу көрүүгүн, дьиэҕин хайдах тутан, көрөн-истэн олороргуттан билиэххэ сөп диэн бу наукаҕа суруллар. Ону тэҥэ фэншуй саамай ытыктыыр бырааһынньыга Саҥа дьыл буолар. Саҥа сылга үктэнэргэ, хомунары, бэлэмнэнэри сүбэлиир. Бу кэтэнчэ 25 сыл деревянный змея диэн кыыл кэлэн эрэр. Эбэтэр сахалыы мас змея да диэххэ сөп, от күөх змея ыла. Олох ураты кыыл, бэйэтэ туспа характердаах, майгылаах. Ол иһин ону дьиҥэ бары билэр тустаахпыт. Тоҕо диэтэххэ, бу саҥа сүүрээн, саҥа энергия биллэн турар. Ону бэлэм буоллаххына, эн олоҕун быдан үчүгэйдик табыллар, элбэх ситиһии баар буолар. Холобур, змея дракону кытта тэҥнээтэххэ олох атын кыыл. Туспа бэйэтэ бу кэлэн иһэр сыл бэйэтэ задачалаах да диэххэ сөп. Дракон ыла кармический год диэн этэ. Элбэх манан эппиэт кэлбитэ, элбэх конфликтная ситуация, бэрэбиэркэ диэбит курдук буолан ааспыта. Онтон змея буллаҕына майгыта диэн кини олус киитирэй, эмиэ да муударай да диэххэ сөп, болҕомтоҕо наһаа наадыйар уонна ынырык хамсаныылаах, биир сиргэ олорбот, ынырык элбэх энергиялаах кыыл. Дракону кытта тэҥнээтэххэ олох атын энергия, ол иһин бу кэлэн иһэр кытынча 25 сыл кыдьык барыларар ол дьайар. Бары билэн турар тус-туспа майгылаахпыт, бэйэбит тус-туспа эмиэ задачалаахпыт диэххэ сөп, хас биирдии сылга олорон энергия бу кыыл кэлэн иһэр кыыл майгыта барыларыгар дьайар буолан иккитинчи сүрүйбиэс сылга элбэх хамсаныы, элбэх уларыйыы, кэлии барыы наһаа элбэх. Ол политикаҕа даҕаны киирсэр, бу айылҕа даҕаны туругар эмиэ бассар уонна хас биирдии дьиэҕэ ол дьайар. Ол иһин эмиэ даҕаны үчүгэйдээх, бу 2025 сыл эмиэ даҕаны сэрэхтээх буолуохха наада, тоҕо бу түргэн баҕайы ыксаллаах да диэххэ сөп энергия кэлэригэр бэлэм буолуохха наада. Мария Антон, дьэ, бу биһиги үүнэр сылы көрсөрбүтүгэр дьиэбитин уоппутун бэлэмниибит, харыйа туруорартан саҕаланар. Онуоха дьэ биһиги бу Саҥа дьыл бэлиэтин харыйаны дьиэбит хайа муннугар туруорарбыт ордук табыгастааҕый? Елка харыйа дьиҥнээх активатор курдук буолар. Тоҕо диэххэ кини гирляндалаах, уот-күөс, уонна ханнык секторга турара, ол онно баар энергияны кини маннык уһугуннарар. Арҕаа диэки, соҕуруу илин уонна илин диэки туруоруохха наада. Дьиэни оннук курдук аҕыс секторга араараҕыт уонна ити эппит хайысхаларга туруоруохха наада. Оччоҕуна үчүгэй энергияны бэҕэтигэр тардаҕыт. Хас биирдии сыл эмиэ бэйэтэ туспа туһалаах өҥнөөх. Тоҕо хас биирдии өҥ барыта энергия буллаҕа дии. Кыһыл өҥ уот энергията, дьайыытыныр күүстээх, эбэтэр маҥан өҥ металл энергията диэн буолар. Быйыл 2005 сылга маҥан көмүс, үрүҥ көмүс уонна сырдык серай өҥ туһана аҕалар. Ол иһин елканы оннук өҥүнэн киэргэттэххитинэ наһаа үчүгэй буолуо этэ. Уонна саамай сүрүнэ диэн хаччыны тардарым диэххэ сөп. Фэншуй үс тыһыынча сыл анараа өттүгэр үөскээбит туруору тылбааһа уу уонна салгын диэн. Онуоха салгын ыраас уу дьэҥкир буоллаҕына, үтүө сырдык олох түстэнэр. Бу кэлэн иһэр саҥа дьылга бэлэмнэниэххэ наада. Тоҕо диэтэххэ, саҥа энергия, саҥа сүүрээн, онтон дьиэҕэ тиһэ буллаҕына, застойный энергиялаах, барыта били туран хаалбыт энергия буоллаҕына, ону кыайан бэйэтигэр ылыммат тэйитэр. Онук буолбатын туругар, буолбатын туһугар биһи бэлэмнэниэхпитин наада. Бастатан туран, биллэн турар, дьиэбитин сууйан, тараан, туох баар бу ыһылы быһа мунньуллубут араас предметтэри туһаныллыбат, туһата суох, эбэтэр уже блин киһи наадыйбат предметэ хаалан хаалаллар дьиэҕэ мээнээх ыһыталлар диэбит курдук. Ону барытын суох гыныахха наада. Һууйаҕыт, тарыыгыт уонна мин сүбэлиибин диэн дьиэҕэ баар даже мебель ити араас устуул, орон, диван ону хаҕарытар наһаа үчүгэй. Хотя бы кыратык уларыйыы дьиэҕитигэр баар буолара наһаа үчүгэй. Той хонук энергияны хамсатар. Поток ци диэн бар феншуйунан. Поток ци хамсаан барар. Киһи оннооҕор били уларыйыыны күүттэҕинэ, баҕардаҕына бэйэтэ интуитивно дьиэтин оннук гынар дии. Уларытан баҕарар, сааһылыан, хайан ол курдук эмиэ хылаайы Бу ахсынньы ыйга оһуоба оннук гыныахха наада. Оччоҕуна дьэ дьиэҕит бэлэм буолар, тыына дьэ хамсыыр, дьэ өрө тыынар да диэххэ сөп. Уонна уже хаҥа сибиэһэй энергияҕа энергияны ыларга уже бэлэм буолар. Ол аата ситиһии, ол аата хаҥа энергия диэн ситиһии, доруобуйа, туох баар үчүгэй онно киирсэр буоллаҕа дии. Ол иһин ити наһаа суолталаах бэлэмнэнии буолар, бэлэмнэнэргэ. Онтон сүрүн бу ахсынньы 31 күнүгэр эмиэ хайдах хаҥа дьылы көрсөргүт эмиэ наһаа суолталаах. Бастатан туран ис туруккут хайдах тутулуктаах. Бу кэлэн иһэр хаҥа дьыл хайдах буолара. Ол иһин наһаа үчүгэйдик үчүгэй санаалаах, үчүгэйгэ эрэллээх буолан көрсүөххэ наада. Она таҥаскыт тугу кэтэн, тугу кэтэн хаҥа дьылы көрсөргүт эмиэ наһаа суолталаах. Холобур, бу эттим дии үрүҥ өҥ, үрүҥ көмүс көмүс өҥнөр туһалаах буолаллар. Ол аата оннук таҥһынан эмиэ таҥнар үчүгэй. Онно үөн, змея, били бэйэтигэр болҕомто наадыйар буолан, кини тугу сөбүлүүр. Араас маннык яркай, киһи болҕомтотун тардар киэргэл дуу, наһаа яркай үчүгэй күлүмүрдүү үһүдэр былаачыйа да буолуон сөп, оннук этэр наһаа үчүгэй буолуо этэ. Онно мин наар бобобун, хаҥа дьылга дьиэҕитэр да көстөр буоллаххытына, таапочкалаах иһин көрсүө халааттаах иһин холобур. Фэншуй этэринэн, это к бедности дииллэр. Ол иһин наһаа үчүгэй туфлялаах, үчүгэй анаан менен наһаа үчүгэй наһаа үчүгэй киэргэнэн иһин көрсүөхтээхпит. Уонна оннооҕор хаҥа таҥастаах көрсүөхтээхпит диэн баар. Эмиэ хаҥа сүүрээн, хаҥа энергия. Ол биһи эргэ таҥастаах көрүстэхпитинэ, ол уже били туран хаалбыт эргэ энергия тэйитэр хаҥа энергияны буллаа дии, сибиэһэй үчүгэй энергияны, ситиһиини, туох баар үчүгэйин аҕалар энергияны тэйитэн кэбиһиэн сөп. Ол иһин баһаалыста хаҥа дьыл иннинэ эрдэтэн бэлэмнэниҥ, хаҥа таҥаста ылынын, онно наһаа үчүгэй настроениелаах, үчүгэйгэ эрэллээх көрсүн. Диэни эн бу анал инструмеҥҥынан бирбиркилиир эбиккин дии. Бу туох инструмена уонна хайдах быһыылаахтык үлэлиирий? Бу компас, фэншуй компаһа, лопань диэн ааттаах. Учууталбыттан атласпытым, Гонконгтан сылдьар грандмастер Реймонд Ло. Аха, и киниэхэ үөрэммит буоламмын, киниттэн атласпытым. Хас биирдии дьиэ бэйэтэ энергиялаах, туспа, туруктаах. Били хас биирдии киһи бэйэтэ төрөөбүт күнүнэн били астрологиянан хуоттаан таһаараллар дии. Туох соруктаах кэлбити, нигин майгы, нигин ол курдук эмиэ хас биирдии дьиэ бэйэтэ информациялаах. Ол информациятын бу маннык лапаан диэн компаһынан суоттаан таһаарабын. Биир тэҥ дьиэ диэн суох. Уонна дьонтон дьиэ ол туга майгыта диэххэ сөп, тутулуга суох. Дьиэ аана хайа диэки көрөрүттэн, ханнык градуска, хас сыллаахха тутуллубутуттан, эбэтэр хаһаайыттар хас сыллаахха хаҥа дьиэҕэ, хаҥа квартираҕа киирбиттиттэн тутулуктаах. Ол наһаа интэриэһинэй. Эмиэ даҕаны уопсай энергия диэн баар. Бу биһи кэлэн иһэр саҥа аһыы энергиятын ырыттыбыт дии. Ол энергия барыларыгар дьайар. Уопсай энергия диэн баар. Фэншуйка да элбэх быраабыла баар. Уопсай ол эмиэ барылара дьайар. Ол эрээри өссө дириҥэттэххэ, дириҥэтэн көрдөххө, хас биирдии дьиэҕэ эмиэ эбии оннук туспа энергия баар. Ону мин үлэбэр барытын тэҥнээн, барытын холбоон, уопсай да энергиянан быраабылатынан дьиэ хас биирдии бэйэтин туругунан көрөммүн, дьоҥҥо сүбэлиибин, тугу уларытыахха наада, тугу тупсарыахха наада. Аны дьоннор холобур наһаа махтанааччылар, сөҕөөччүлэр, хайдах курдук оказывается бу биһи дьиэбит, бэйэбит туһунан информацияны сүгэ сылдьарын. Ханнык эрэ туох эмит проблемалаах иҥ буоллахтарына, дьиэ онно эппиэт биэрэр. Причината да онно баар буолуон сөп. Холобур, ким эрэ хаччытын сүтэ сылдьар, сүүрэ сылдьар буоллаҕына, хаччы энергията туалекка интибиспит буоллаҕына, оннук холобур иннигин ситуациялар бааллар. Онтон активация араас маннык предметтары иэн туруордахха, ону барытын харыстаныахха сөп, дьаарыстыахха сөп бэйэн энергияҕын, оччоҕуна билэн туран олоҕун даҕаны тупсан барар. Той хас биирдии предмет, хас биирдии өҥ, символ барыта суолталаах, ону биһиэхэ наһаа да күүскэ дьайар. Мария Антон дьиэ төһөнөн эргэрэр даҕаны энергията уларыйар дуо? Энергия уларыйыыта хас 20 сыл аайы энергия уларыйан иһэр аан дойдуга. Ол иһин онтон тутулуктаах. Ремонт буолбутуттан тутулуктаах, холобур, эргэ дьиэни хабыс саҥа гынан ремоннаан кэбистэхтэрин, истиэнэтин, муостатын, потологун барытын саҥардыбыт буоллахтарына, энергия уларыйыан сөп. Уларыйар. Онтон куһаҕан энергиялаах дьиэни, холобур, бу фэншуй көмөтүнэн киһи энергиятын тупсарыан сөп буоллаҕа дии. Тупсарыахха сөп. Ону хуоттаан таһарыахха сөп. Математика курдук ону цифралар бааллар. Дьоннор соһуйааччылар. Фэншуй диэн били туох дии дии дьоннор статуэткалар, секторга маннык өҥ баар буолуохтаах диэн уопсай быраабылатынан ханыылар эрээри дьиҥэ барытын наһаа туоҕа уустук, олус дириҥ үөрэх хыбыранан даҕаны туттабыт суот учет диэбит курдук. Ону туһанаммыт били хайыахха барытын дьаарыстаан уларытыахпыт сөп. Онтон дьэ бу фэншуй этэринэн дьиэҕэ ордук ханнык өҥнөр барсалларый уонна ханнык өҥнөр бу дьоҥҥо үчүгэйдик дьайалларый? Барыта ити индивидуальнай диэххэ сөп. Эмиэ ити хуоттаан таһаарыахха наада. Холобур, кимиэхэ эрэ кыһыл өҥ восток илин диэки баар буолуон наада, кимиэхэ эрэ наоборот олох илин диэки туруорумуохтарын наада, хотугулуу илин туруоруохтарын наада диэбит курдук инник. Саха итэҕэлэ уонна фэншуй майгыннаһар өрүттэрэ элбэх. Олортон биири холобураҕалыахпытын сөп. Сахаларга илин диэки дии ити уопсай быраабыла. Кыдьык фэншуйга эмиэ инник диэн баар тойха илинтэн били күн тахсар, хаҥа эмиэ сибиэһи энергия диэбит курдук били ааммыт иҥэринэр бу бэйэтигэр. Ол иһин саҥа сүүрээн төрүүр, ол иһин үчүгэй кыдьык. Ол эрэн химир хуоттаан таһаарыахха наада. Тоҕо эттим дии сүүрбэ сыл буола-буола энергия били саҥардыллан, уларыйан иһэр буолан ханнык эрэ сылга кыдьык үчүгэй буолуо илин диэки ааны туруорар, ол эрэн ханнык эрэ сылга олох сэрэхтээх буолар. Ол иһин дьиҥэ хуоттаан таһаарыахха наада. Онтон бу фэншуй диэн 3000 сыл анараа өттүгэр үөскээбит наука буоллаҕа дии. Уонна күн бүгүҥҥэ диэри бэйэтин суолтатын сүтэрбэккэ маннык тута сылдьар кистэлэҥэ туох хаһытарый? Тоҕо диэххэ үлэлиир? Фэншуй үлэлиир. Үлэлээбитэ эбитэ буолла, туһаны аҕалбата эбитэ буолла, бу 3000 сылы быһа аан дойдуга суох буолуо этэ. Дии. Уонна мин бэлиэтээн көрдөхпүнэ, туох баар били бизнесменнэр даҕаны араас ситиһиилээх ин дьон фэншуйу үлэлэһэллэр, итэҕэйэллэр. Тоҕо диэххэ үлэлиирин билэллэр. Хаччы энергия дии. Тоҕо бизнесменнэр диэтим, тоҕо кинилэр хаччы энергиятын кытта үлэлииллэр. Ол энергиятын кытта үлэлии сылдьаннар улахан аҥаара дьон өйдүүллэр. Хаччыга киһи били кыһаллара, киһи өйдөөх буолара эрэ дьайбат. Хороҕор ол тиийбэт даҕаны. Ону уже били вопрос үөскүүр. Туох өссө көмөлөһүөн сөбүй диниэхэ. Ол иһин фэншуйга кэлэллэр. Онно көрөллөр үлэлиирин. Уонна буоллаҕына фэншуй дьиэҕэ ханнык үүнээйилэр баалларын ордорор? Дьиэҕэ үүнээйи баар буолара наһаа үчүгэй. Тойха кини энергияны аҕалар. Били энергияны хамсатар, ыраастыыр да диэххэ сөп. Ол эрэн кактус били иголкалаах буолла острый, ол иһин ол сэрэхтээх дииллэр. Фэншуйунан кактус бассыбат, алоэ эмиэ онно киирсэр. Уһуктаах куһаҕан диэн. Били саха балаҕаныгар биир даҕаны уһуктаах мебель хуохти. Остоолбут даҕаны төкүнүк, устуу барыта инник туохти, көмүлүөк даҕаны барыта обтекаемый. Ол курдук эмиэ фэншуйга инник уһуктаах үүнээйилэри бобор. Уонна барыта үчүгэй, барытын хайах олордуохха сөп. Холобур, хаамы дьэ фэншуй ордорор сибэккитэ толстянка диэн буолар. Били монетка курдук төкүнүк сэбирдэхтээх. Фэншуй дьиэни тутууга, былаанын оҥорууга ураты болҕомто уурар. Ис-иһигэр киирдэххэ сокуона, ыйыыта элбэх. Холобур, үс муннуктуу быһыылаах тиэргэни, утуйар орон иннигэр аан турарын, түөрт муннук остуолу, аан иннигэр утары сиэркилэ турарын сөбүлээбэт. Бу билиҥҥи олорор дьиэбитигэр барыта муннук. Ол аата куһаҕан буолбатах. Ол аата просто муннук бэйэтэ күүстээх пай энергиялаах. Уот энергията уһук. Ол иһин ол утары олорор куһаҕан. Көхсүгүнэн аһуоба куһаҕан. Көхсү киһи били хаамай чараас өттүтэ. Ол иһин үлэҕитигэр ин көрүөххүтүн наада. Көхсүгүттэн туох баар туор уһук баара буолуо дуу. Оннук олорбот ордук. Ол иһин били онтон уһук мээнэ турар буоллаан тохтаҕына куһаҕана суох. Главное, ону кини утары олоруохха наада или көхсүҥүнэн. Хаҥа дьыл бу кэлэн эрдэҕинэ дьиэбитин бэлэмниэххэ наада диэтим дии. Оһуом ону бу светильниктарбытын, лампочкаларбытын көрөхпүтүн наада. Элбэх дьоҥҥо били хорук лампочка умайан хаалбыт буолар, оннук туран хаалар дии. Оннук иэн хаҥа дьыл көрсөбүт диэн бу сыыһа. Хаҥа дьылга бэлэмнэнэн ол алдьаммыт лампалар барытын уларытан саҥардыахха наада. Хас биирдии лампа дьиэҕэ умайыан наада. Холобур, улахан элбэх баҕайы плафоннаах иһин светильник атлаһаллар диэн икки эрэ лампочката умайар иһин буолар экономия курдук ол эрэн ити албын экономия диибин. Тоҕо диэтэххэ киһи оннук били ситэ туһаммат буллаҕа дии бэйэтэ талан ылбыт светильнигын ол аата эн олоххор эмиэ били возможность баарын эмиэ ситэ туһаммат буолуоххун сөп. Ону эффект бабочки диэххэ сөп. Кыраттан барыта хаҕыланар. Ол иһин этибин лампочкалар барыта умайыахтаахтар. Тоҕо истиэнэҕэ трещина дуу, обой хайдан хаалбыт, аан били алдьаммыт иэччэҕэйин буоллаҕына, ол барыта били үчүгэй энергияны отталкивайдыыр диэххэ сөп. Киһи ону хараҕа аалыллан хаалар ээ. Били наар дьоҥҥо кэлэбин, дьиэлэри көрөбүн иин ону этэр буллаҕым дьиҥэ киһи барыта билэр бытта. Трещина эн баара туох да үчүгэй суох диэбит курдук. Ол эрэн тоҕо эрэ киһи хараҕа үөрэнэн хаалар эбит, уонна оннук же олоро һылы быһа уонтан тахса сыл оннук дьон олоруон сөп. Ол иһин дьиҥэ ону эппиэтинэс ылыахха наада. Тоҕо диэххэ дии наһаа күүскэ киһи олоҕор дьайар. Онтон дьэ бу фэншуй науката ханнык сувенирдары, декордары ордук кэрэхсиирий? Бастатан туран, эн туох суолтаны бу уураҕыный бу сувенирга диэн. Мээнэ ылыллыбыт сувенир биллэн турар туохтаҕына хоба туһата суох буолар. Онтон арай эн анаан-минээн бу билэн тураҥҥын бу мин маны ыллахпына хаччын эргэтин тардыам, эбэтэр доруобай буолуом диэн санаалаах ылаҥҥын туруордаххына ол күүстээх буолар. Ол дьайыылаах буолар. Һэ? Уонна оннук турукка бэлэм киһи хаһан даҕаны били экономиялыа суоҕа. Кини буоллаҕына маҕаһыынтан сөбүлээн, талан, көрөн, сыттаан да диэххэ сөп талан ылар буоллаа дии. Ол оннук күүстээх. Холур мээнэ лишь бы диэбит курдук хантан эмит атлаһар ол мин санаабар наһаа туһата суох буолар. Оны хас биирдии ол аата даже просто эн айылҕааһы дьон ханыгар хаамысканы ылаҥҥын олох ис санааҕынан эрэнэн тураҥҥын наһаа үчүгдүк баҕа санааҕын этэҥҥин илдьэ сырыттаххына бу хаамыска миэхэ ситиһиини аҕалар доруобуйаны диэтэххинэ үлэлиир. Мария Антон дьэ бу дьиэҕэ биһиги хартыыналары эмиэ сөбүлээн ыйыыбытти. Ону сорохтор этэллэринэн бу уулаах хартыыналар барсыбаттар дииллэр. Ону фэншуй туох дии саныырый? Уу эмиэ бэйэтэ-бэйэтин туох да куһаҕана суох. Сөптөөхтүк туттуохха наада. Уу спальняҕа баара бассыбат. Уу энергията эмиэ бэйэтэ туруктаах, бэйэтэ туспа энергиялаах буолан спальняҕа куһаҕан, утуйар хоско. Уонна атын сирдэргэ үчүгэй. А уонна били көхсүҥүнэн уу хартыынатыгар олоруохтаах. Кэннигэр суох буолуохтаах уу. Оннооҕор кулер. Ону офиска үлэлиир дьоҥҥо наар этэбин. Болҕойон көрүҥ. Кулерга көхсөҕүт көхсүтүнэн олоруохтааххыт. Тоҕо хоннук олордоххутуна туох буолар, хаччы сүтүүтэ буолар. 2025 сыл фэншуй этэринэн дьоҥҥо эһэргэ хайдах дьыл иһэрий, биһиги туохха болҕомто ууруохтаахпытый? 2025 сыл эмиэ да үчүгэйдээх, эмиэ даҕаны бэйэтэ аһуобай характердаах диэххэ сөп. Бастатан туран мин этиэм этэ доруобуйаҕытын көрүнүөххүтүн наада. Киһи барыта улахан аҥаары бу аан дойдуга өйбүтүгэр сылдьабыт, өй хаатыгар баттанан бара сылдьабыт уонна олох бэйэбит испитин турукпутун истибэппит. Ол иһин бу кэлэн иһэр змеяһыла ону үөрэтиитэ кэлэр. Бэйэни истии, уоскуйунуу, сааһыланыы киһи бу этин-сиинин харыстыырга үөрэтэр. Ол иһин онно билиҥҥэттэн бэлэмнэниэххэ наада. Холобур, спорунан дьарыктанан, медитация да буолуон сөп. Тоҕо ыарыы эккэ-сииҥҥэ эрэ буолбакка, өй ыарыыта эмиэ буолуон сөп. Били депрессия игин. Ол иһин оннук били эппитим диэн наһаа активнай сыл, онһорох киһи тулуйумуон сөп. Ол иһин харыстана сылдьым. Бастата тур оччоҕуна харыстаннаххытына, доруобуйаҕытын аскытын көрүнэр иҥин буоллаххытына, сылгыт этэҥҥэ ааһыаҕа. Наһаа уот энергията күүстээх. Уот бэйэтэ куһаҕана суох, үчүгэйдээх даҕаны, куһаҕаннаах даҕаны диэбит курдук ол иһин просто били ыксаллаах түгэннэр үөскүөхтэрэ. Киһи ыксыан баҕары эмоцията наһаа маннык туох буолар. үрдүк таһымҥа тахсар. Ол иһин ыксаамыахха наада 225 сылга ити барыларыгар наһаа-наһаа актуальнай сүбэ. 225 сылга ыксаллаах, паникалаан дуу, үөрэн дуу, хомойон дуу, олох туох эрэ суолталаах дьайыыны оҥорботох ордук. Бастаан кыра уоскуйуохха наада, онтон эрэ. Оннук сыл буолар, интэриэһинэй баҕайы. Уонна ол уот энергията буоллаҕына, үчүгэйэ диэн эрэл үөскүүр. Били сибэкки күҥҥэ талаһарын курдук условие баар буолар. Туох эрэ аан дойдуга уларыйыы кэлиэҕэ, туох эрэ баҕар сайдыы, ол иһин аан дойдуга киһи барыта туохха эрэ наһаа да үчүгэйгэ эрэнэр сыла саҕаланар. Уонна түмүккэ биһиги көрөөччүлэрбитигэр баҕа санааҥ. Мин баҕарыам этэ бу кэлэн иһэр 225 сылга эһигини күүттүн туох баар үчүгэй, дьол, биллэн турар доруобуйа уонна баҕарыам этэ бу билигин ураты кэмҥэ олоробут диэххэ сөп. Бу 224 сылтан биһиги саҥа таһымҥа таҕыстыбыт. Ол таһым диэн бэйэни билинии, бу чараас эйгэни ылыныы кэмэ кэллэ. Ол иһин баҕарыам этэ бары бэйэҕитин истэргитигэр, ылынаргытыгар, сайдаргытыгар. Онон саҥа сылы көрсөргө эрдэттэн бэлэмнэниҥ. Саха сатаабата суох кинигэ үһүс чааһа саҥа дьылы көрсө ааҕааччыларга күндү бэлэх буолар. Саха киһитэ дьыл түөрт кэмин туһалаахтык атаарарын, дьоллоох олох оҥосторун кинигэ тистибит. Дьиэ-уот тутуута, үүнээйини олордуу, тиэргэни тупсарыы, квартираны киэргэтии туһунан сиһилии сурулунна. Дизайнердар, биологтар, тутааччылар, ыал мааны хаһаайкалара, блогердар сиэрдээх сүбэлэрэ киирдэ. Хас биирдии ааҕааччы кинигэттэн биэс харах дьиэ-уот алгыһын бэлэх тутуо. Бу ыйыллыбыт нүөмэрдэртэн сиһилии билсиҥ.